Sveiki, mano draugai. Tai grajus ir tilus sekmadieno vakaras Vilniuje. Vilnius yra grajus kaip visada. Aš vesinu ir atsipalaiduoju savo naujame būte. Aš ką tik persikelau į savo naują vietą. Man vis dar labai arti pilies gatvė, tik kelimetrai, metrai. Aš myliu uh, pilies gatvė. Linkiu Puikaus vakaro ir galingos savaitės pradžios. Labas vakaras. Ate.